Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар! Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат программа. Тюнегюн, апрель айны 16-сында, гюндюз 12 сагьатдан башлап, Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин адатлы кюйде гьар йылда йимик бу йылда да уьлкени ватандашларыны суалларына жаваплар къайтаргъан. Ватандашланы аслу гьалда тыш ва ич политика, экономика, билим берив, яшавлукъ-коммунал хозяйство, социал ва оьзге тармакълардагъы гьал талчыкъдыра. Президентни ватандашлар булангъы къатнаву гьакъында биз сизге гелеген берилишлерибизде тындырыкълы кюйде малумат бережекбиз. Ерли малуматлагъа гёчебиз. Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов Магарамкент ва Курах районланы башчылары булан ёлугъув оьтгерген. Ёлугъувну барышында Магарамкент районну башчысы Фарид Агьматов районну экономикасы ёрукълу оьсегенни, налоглар жыйылагъаны гьакъында билдирген. Оьтген йылда налогланы жыйыву 180 процентге етишген. Бавлар салына. Районну оьзюню бала тереклер оьсдюреген питомниги де бар. Районда болдурулагъан юрт хозяйство малланы кёбюсю янын оьз башына чалышагъан хозяйстволар оьсдюре. Рамазан Абдулатипов шолай фермерлеге кёмек этмеге герек дей туруп, Дагъыстанны оьзге районларында йимик Магарамкент районунда да республиканы оьсдюрювню агьамиятлы проектлерин яшавгъа чыгъармагъа гереклигин бирдагъы да эсгерген. Районну башчысы Фарид Агьматов буса оьз гезигинде шо иш бир мюгьлетге де токъталмай юрюлегенин айтгъан. Районда агьамиятлы проектлени яшавгъа чыгъарывну ёл картасы къурулгъан. Инвестицияланы къуршав иш юрюле. Районда 15 инвестиция майдан къурулгъан. 2014-нчю йылда районда 2 миллиард 500 манатгъа юрт хозяйство мал болдурулгъан. Шо малны кёбюсю яны оьз башына ишлейген хозяйстволарда болдурулгъан. Районну башчысы сабанчы фермер хозяйстволагъа тергевню гючлендирмеге кёмек этмеге гереклигин айтгъан. Республиканы оьсдюрювню агьамиятлы проектлери бары да даражалардагъы гьакимлик органларыны ишини планы, оланы чалышывуну гьар абаты. Шо саялы муниципалитетлени башчылары булангъы ёлугъувларында Дагъыстанны башчысы ерлерде шо проектлени яшавгъа чыгъарывну барышы гьакъындагъы малуматдан башламагъа талап эте. Курах районну башчысы Замир Азизов булангъы ёлугъувну барышында да Рамазан Абдулатипов районну оьсювю гьакъында лакъыр юрютген. Райондан чыкъгъан далапчыланы кёмеклиги булан районда бир нече агьамиятлы проект яшавгъа чыгъарыла. Шоланы бириси гюзлюк зонада Къыбла Дагъыстанда оьсдюрюлген юрт хозяйство малланы сакъламакъ, ишлетмек ва сатывгъа гьазир этмек учун логистика центр къурув. Районну вакиллери денгиз ягъада ерлешген Малагент деген юртда Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну бары да регионларыны зоналарын къуршайгъан «Кавказ юрту» деген бир комплекс къурмагъа таклиф этген. Рамазан Абдулатипов бу таклифни якълагъан ва юрт ерде далапчылыкъ ишге яшёрюмлени къуршамагъа таклиф этген ва яшёрюмлеге далапчылыкъ иш юрютювде кёмек этмеге тапшургъан. Районну оьсювюне, алгъа барывуна аслу гьалда экономиканы ачыкълашдырыв деген проектни яшавгъа чыгъарыв кёмек этген деп айтмагъа ярай. Мисал учун, районда налог органларына гьисапгъа алынмагъан 37 далапчы, олай да гьисапгъа гирмеген 1337 топуракъ участка белгили болгъан, деп малумат берген Курах районну башчысы Замир Азизов. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитовну ёлбашчылыгъы булан генгеш оьтгерилген. Генгешни барышында 2014-нчю, 2015-нчи йылларда гюз-къыш айларда республиканы яшавлукъ-коммунал хозяйствосуну ишини гьасиллери ва гезикли гюз-къыш сезонгъа планлары, олай да 2014-нчю йылгъы республика бюджетни яшавгъа чыгъарылыву йимик масъалагъа къаралгъан. Дагъыстан Республиканы къурулуш, архитектура, яшавлукъ-коммунал хозяйство министри Муса Мусаев берген малуматлагъа гёре, тармакъдагъы ишлер плангъа гёре юрюлген. ишлени барышына республика штабы тергев этип тургъан. Штабны генгешлеринде гьар муниципалитетде объектлени гьазирлигине къаралгъан. Озокъда, кемчиликлер де ёлукъмай къалмагъан. Мисал учун, оьз заманына ремонт ишлер этилмегени саялы, сув, газ, иссилик булан таъмин этив дазуландыргъан гезиклер болгъан. Айрокъда Магьачкъала шагьарда, бир-бир районларда токлар болмагъан гезиклер болгъан. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамад Гьамитов оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларына гелеген гюз-къыш айлагъа планлар къурагъанда тармакъда йиберилген кемчиликлени гьисапгъа алмагъа тапшургъан. Генгешде 2014-нчю йылдагъы республика бюджетин яшавгъа чыгъарывну гьакъында деген доклад булан Дагъыстан Республиканы финанс министри Али Исламов чыгъып сёйлеген. Генгешни ишин тамамлай туруп, Абдусамад Гьамитов 2015-нчи йылгъа бюджет политиканы къурувда тапшурувлар берген. Дагъыстан Республиканы Милли политика министрлигинде башында Къырым Республиканы дин масъалаланы ёрукълашдырув вице-премьери Сервер Желалов ва милли масъалалар булан машгъул республика комитетини председателини ойчусу Магьаммат-Али Биккаев де булангъы Къырымны жамият къурумларыны делегациясы булан ёлугъув оьтгерилген. Ёлугъувну барышында Къырым Республикадагъы Дагъыстанны вакили Израиль Кебедов бир йылны боюнда эки де республикаланы арасында татывлукъну беклешдирмек учун спорт, маданият ва жамият тармакъларда юрюлеген ишлер гьакъында хабарлагъан. Булай чараланы оьтгермекни мурады Къырым Республикагъа Россияны составында янгы республика гьисапда оьзюню динин, тилин сакълай туруп, нечик оьсмеге, яшамагъа герекни англатмагъа кёмек эте. Къырымтатарлар «Къырым – Россия» деген жамият къурумну председатели Магьаммат-Али Биккаев де ёлугъувда оьзюню сёйлевюн Рамазан Абдулатиповну «Халкъланы дослугъу – Россияны бирлиги» деген сёзлери булан башлагъан. Бу сёзлер Дагъыстанны халкъларыны ругьун, къылыгъын, миллетлерини маданиятын бек тюз кюйде суратлай. Бугюн биз бизин миллетлени арасында бар татывлукъну сакъламагъа сюебиз. Гертилей де, Россия зор уьлке, Къырым буса Россияны бир бёлюгю, бир гесеги, дей Магьаммат-Али Биккаев. Дагъыстан Республиканы милли политика министрини заместители Зикрулла Ильясов министрликни де, Къырымны милли масъалагъа къарайгъан комитетини де арасында миллетлени арасындагъы татывлукъну, дослукъну болдурувгъа багъышлангъан дыгъар къабул этмеге таклиф этген. Шолай дыгъарлар оьзге регионлар, Дагъыстанны муниципалитетлери булан да байлангъан, деген Зикрулла Ильясов. Дагъыстан Республиканы милли политика министри Татьяна Гамалей Къырым Республиканы вакиллерин май айны 7-синде оьтгерилежек Уллу Ватан давну наслуларыны парадында ортакъчылыкъ этмеге чакъыргъан. Бу йыл уьчюнчю керен Дагъыстанны башчысыны таклифине гёре 7000 адам давну ортакъчыларыны къолунда аталарыны, уллаталарыны суратлары булан Магьачкъала шагьарны уллу орта майданындан оьтежек. Шолайлыкъда, Уллу Ватан давну ортакъчыларыны наслулары уьстюнлюкню къолда этгенлеге оьзлени баракалласын билдирежек. Магьачкъаладагъы Россия правовой академиясыны Темиркъазыкъ Кавказ филиалыны студентлерини 50 адамдан къурулгъан делегациясы Уллу Уьстюнлюкню 70 йыллыкъ юбилейине багъышлап, «Давну йылларыны алдында башларыбызны иебиз» деген акцияны оьлчевюнде оьтгерилеген чараларда ортакъчылыкъ этмек учун Новороссийск шагьаргъа гетген. Ёл уьстде делегация Владикавказдагъы давну ортакъчыларыны эсделигине гюл байламлар салажакъ. Новороссийск шагьарда делегацияны ортакъчылары «Малая земля» деген мемориал комплексдеги митингде ортакъчылыкъ этежек, Игитлени майданында, оьзге эсделик ерлерде болажакъ. Шо акцияны оьлчевюнде апрель айны 21-инден 25-ине ерлиги заманны ичинде Севастополь ва Керчь шагьарларда, май айны 5-инден 9-уна ерли Минск ва Бреск шагьарларда болуп, Макътавлукъ тёбечикде, белгили Хатында, олай да Бреск къаласында болажакълар. «Янгылыкълар» деген малумат программаны давам этебиз. Ерлерден билдиреген малуматлар. Буйнакск район. Сиз де билеген кюйде, Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов 2015-нчи йылны бавчулукъну йылы деп билдирген. Демек, гьар заманда да Дагъыстанны оьктемлиги болгъан бавланы янгыртмакъ. Мисал учун, халимбекавуллу далапчы Шамсутдин Алиев Дагъыстанны башчысыны шо сиптесин якълап, 4 гектар ерге тереклер орнатгъан. 3 йылдан сонг Шамсутдинни емиш береген баву болажакъ. Ишлени гьалиге ерли Шамсутдин техникасыз, къолу булан эте. Бу ерлер бавчулукъ булан машгъул болмакъ учун оьтесиз онгайлы ерлер. Йымышакъ топуракъ, къырыйында оьтеген Шура оьзен, чингдеси мени кёмекчилерим, уьч де уланым. Оланы да уьчер уланлары оьсюп геле. Кёмекчилер дагъы да болажакъ, деп къувана Шамсутдин Алиев. Халимбекавул юртлу тамазалар хабарлайгъан кюйде, Халимбекавул алда батли тереклери булан Дагъыстангъа чы нечик де, ондан тышда да белгили болгъан. Халимбекавулда оьсдюрюлеген татывлу батлини журалары бютюн дюнья выставкалагъа да салына болгъан. Район администрациясыны башчысыны заместители Арсанали Жафаров ва юрт хозяйство управлениесини бёлюгюню ёлбашчысы Муратбеков берген малуматлагъа гёре, юртну Чубар Аркъа деген еринде Халимбекавул деген сабанчы-фермер хозяйствода 12 адамдан къурулгъан бригада 3 гектар ерге алма ва кокан тереклер орнатып битгенлер. Халимбекавул деген сабанчы-фермер хозяйствону ёлбашчысы Закарья Кантиев айтагъангъа гёре, олар бу йыл кооперативни бавларын 12 гектаргъа ерли чыгъармагъа умут этелер. Район администрациясыны янындан бала тереклер сатып алмагъа кёмек болгъан. Бу ерлерде алда да бавлар бар эди. Тек сугъарыв сув етишмейгени саялы, тереклер къуруп къалгъан эди. Лайдан толгъан саялы, къырыйындан оьтеген Шура татавулдан сув осал юрюй. Шо саялы биз, юртлулар, ерли администрацияны да кёмеклиги булан татавулну тазаламагъа къарайбыз. Тереклер орнатылып башлапгъы заманларда сувну машинлер булан гелтирип буса да сугъармаса ярамай. Нечакъы къыйын буса да, биз бизин уьлгюлю бавларыбызны янгыртмагъа герекбиз, дей далапчы, Халимбекавул сабанчы-фермер хозяйствону ёлбашчысы Закарья Кантиев. Булай алгъанда, бавчулукъ, авлакъчылыкъ булан машгъул болмакъ учун янгыз Халимбекавул юртнуки тюгюл, районну оьзге юртларында да онгайлы шартлары бар. Шолай Тюпдеги, Оьрдеги Къазанышларда, Атланавулда, Капиркъумукъда да бавчулукъ, авлакъчылыкъ, овощлар оьсдюрюв булан машгъул болалар. Бу эсгерилген юртлардагъы далапчыланы ишлери, гьаракатлары булан биз сизин гелеген берилишлерибизде таныш этежекбиз. Буйнакск районну Апашевни атындагъы Эрпели орта школада етишип гелеген юбилейге багъышлангъан дарс оьтгерилген. Дарсны ерли школаны тарихи дарслар юрютеген муаллими, школада ТОКС отрядыны башчысы Гьайбулла Гьайбуллаев юрютген. Ол оьзюню дарсында «Ер юзюнде яшав учун, Уллу Атабызгъа уьстюнлюк учун баракалла» деген сайтланы къоллагъан. ТОКСну отряды буса Эрпели юртну ветеранлары гьакъында кинофильм гёрсетген. Яшлар дарсгъа уллу иштагьлыкъ булан тынглагъан. Немис фашистлеге къаршы ябушув узакъ-узакъ 1418 гюн узатылгъан ва совет халкъны уьстюнлюгю булан тамамлангъан, деп хабарлай муаллим Гьайбулла Гьайбуллаев. Тек шо ожетли дав 26 миллион адамланы жанларын къыйгъан, нечесе-нечесе аналаны улутгъан, нечесе олжаланы бозлатгъан, нечесе-нечесе яшланы атасыз къойгъан. Шо къагьрулу йыллардан сонг арадан 70 йыл оьтген. Бугюн биз тарихге къан булан язылгъан уьстюнлюкню байрамын шатлы къайдада къаршыламагъа гьазирленебиз. Шо йылларда фронтгъа Дагъыстандан 140 минг адам гетген, деп узата оьзюню хабарын муаллим Гьайбулла Гьайбуллаев. Буйнакск районундан буса 5000 къоччакъ уланлар, Эрпели юртдан буса 300 адам гетген. Шоланы кёбюсю дав майданлардан къайтмагъан. Йыллар гете. Яшавдан ветеранлар да гете. Олар гьали бар буса да, гьар юртда бир-эки бардыр. Бир де къалмагъан юртлар да бар. Эрпели юртда буса бир ветеран Абдурашид Алиев къалгъан. Тек олар гёрсетген къоччакълыкълар, этген игит ишлери, эсделиклери тарихге алтын варакъ булан язылгъан. Нечик кёп 1418 гюндюр, гечедир. Бу чу кёп зат. Эсделикге элтген гьар абат, гьар къарыш дегенлей къан булан, тер булан чайылгъан. Давну оту бозлатмагъан бир ожакъ да къалмагъан десе, ялгъан тюгюл, деп охувчуланы, оьзге къонакъланы къурчун къандырып хабарлагъан муаллим Гьайбулла Гьайбуллаев. Дарсны барышында охувчулар да оьзлени уллаталары, оланы да аталары гьакъында хабарлагъан, оланы суратларын, савгъатларын гёрсетген, олар булан оьктем болагъанын айтгъан. Хасавюрт шагьар. Хасавюрт шагьардагъы Россияны игити Абдулгьаким Исмаиловну атындагъы орта школада Уллу Уьстюнлюкню 70 йыллыгъына багъышлап тереклер орнатыв чара оьтгерилген. Шо чарада давну ветераны Александр Макуха, шагьар жыйыныны депутаты Эльмурза Деветов, Россияны игити Абдулгьаким Исмаиловну уланыны уланы Исак Исмаилов, уьлгюлю охувчулар ортакъчылыкъ этген. Уьчюнчю классны охувчусу Муслим Къойсолтанов ветеран Александр Макуханы етишип гелеген Уьстюнлюкню гюню булан къутлагъан, огъар къатты савлукъ ёрагъан ва эсделик савгъат да тапшургъан. Биз «Янгылыкълар» деген малумат программаны бердик.